Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Aray, gumatangak man iti kapay. Yay kabasitan. Kabasitan? Adtoy. Bayad ka. Ibariyak mari ah. Ay awanan at ibaryam. Kaya't mo asawin sa nga gasat, ti bayad na dahito kabasitan na kapay. Ngimmi na amin na nagagatangan kabadong. Ay, awanin igatan ko iti bagas. Asukar, tinapay kin palaman. Ay, awan tupay ganan siya, kaun Ay, nanginaunay tila akong maray. kunam siguro. Paggangganan siyaan kayo. Ha? Logi ak pay kidi ah. Ay, birukin nituyang ko, Jeparia ah. Awan nga rod barya, di kwartam. Ay na, kung tanak man nituyang ka, ibaga naman na kinupit ko, Jeparia. Ay, yakla ko mag-imat gata ngay. Nagngina tila ako na. Tatabataw, asino ti kasarsaritam? Kasarsaritak to'y bagay. Ha? Nangina kung kunamay. Diyan, ako ni Marikuan ang akape. Nagngina. Impangina na kanu amin alako na. Isuadya akong gumatgatang di tatersina na. Babawi ka na panggimatang dita tersina na. Mas dawa ka. Ay, no, kasta na laeng. Awanan, timapan gumatang dita tersina na. Talagang awanan. Bahiamon ang mapirdi dagiti lako na. Labasan ka pa ay kapitana. Ay, nay. Napankan samot na grocery. Ay, wan, kapitana. Di taman junction ti naggrocerya. Nalaklak ang amin di takit. Kahit nagasidagmat di ta tersena ni Marikuanang. Nakangingina mo tila ko na. Ay. Nang runa dyan bagas ala ko na. Nagngina. Nalaka di ta junction, aya. 500 adu magatang nan. Ay, sige man. Padasak tuman mo't nga ro timapan ag grocery ijay. Di ka lang pakpakita ka ni kagawad kwa ng mapan ka dita. Tamangan manugumura. Ay, wan. Magnaak ijay likod. Tapno din ak makita. Sapay nakabantay lata ni kagawad kwa nang dita tirsena na. Wan. Amok day ta. Itay nalabsak kat agap apiras iti kuto na. Ah, Awan sa ngamin gumatang itila ko na. Kapitan, adto iti kapeng. Nasayat man kagawat intimpladak iti kapay. Talaga kasapulak da ita. Baka torturo nga ka. Amok. Ta nagrunda kayo idirabi kanang iti taanod. Ay, kasapulan nga min. Kunakmat nga min kan ka, kapitan, nga oray saan kan nga umay agjutay. Nukasta mapuyatan kayo nga grunda, tasyaklaan nga ti agjutay. Nasayat da ita singasing mo kagawad. Kasi kamat nga min mapuyatan ka lang nga rudan, agjuti ka pa'y. Kasano nga jay tersinam? Oh, Bayi amon day tatirsinak, kapitan. Matumalat ta tilakaw. aya. Napanunot ko nga ipamaysalaangan ti oras kan panawon ko dito'y barangay hall. Sige, kapitan, agkapikan. Tapno mapudutan, tarusok mo. Nay, anya tis isimam dito'y sangwanan ti tersina ni kagawad kuanang tatabataw. Nang rikupay ti tersina ni Marikuanang. Makalawasan ang nakarikap day ta tersina. Awan nga minan ti meta gumatang tanangina tila ko na. Ay, uri asino mo ta. Awanan ati pagbirukan ni kagawad kuanang. Ay, kadyalangan na, honorarium na. Kas kagawad, tinamnamain na. Sige, tamapanak di ta barangay haul tatabataw. Membaga malamaw kagawad. Kastamot kan ka apay. Umayak man mangalay ti barangay clearance kaw. Barangay clearance. Adala ang bayadam abasay. Manungay kagawad. Ay, sa nga pulo a pisos. Nalakalagayam. At sa nga pula pisos ko ditaw. Maalam iti las old ti makatawan. Ha?
Oy, nagbayag matan kagawad. Kat kasapula kitang aldaw. No kayat mo amaala adagos, adda na yun ti bayad mo. Ha? At danayon na. Ay, at damat kit di 5 pisos ko dito yung kagawad. Ay, kurang dayta. Manungay tinayon na. Nayunam iti 300. Ha? Ay, nagninamatan day tanayon na. Ay, di mo pigsaan, ta doa talaga nga makamo iti dayta. Day tanasamo tay bagbagadang under the table. Ay, katwan, under the table, ta di mo ipakpakita ti panagbayad mo. Malaki din, ipasirok mo dito lamisaan. Ay, pangalak nga iti 300 nga inayon ka. Kaagdiskitar kan Alaing kan, tano agsubli ka, nalpas taon di barangay clearance ba? Apay ngay, inteng. Di kamot lamapan ag juten. Amumit ang nagsasarunod ti puyat ko gapo iti panagrundamay. Kat, Paday dyan kagawad ko nang. ay biruken da ka dagiti bumarangay. Ada nga ron ni kagawad ko nang ijay. Amo ni kagawad ti aramida na. Ay sabali tamot No si kati sumango ka dagiti kabarangayan. No kasta nga da ka sa pulanda. Pakaamumot kit din ni kagawad. No, ada di nakabisado. Ala, kita nga ro jay lutlutwak Tadaman mapan ko gatangan. Maturugak nga among. Na, Nagasidag lang mo ti paggatangam. dita junction ti mapan ko paggatangan. Tanalaklak atila ko da ijay. Saan nga iti tersina ni kagawad ko nang? Ay na, kat no nagni na tila ko na. Awanan ti mayat agumatang ijay tersena na. Kagawad ko anang, umayak man mangala iti Certificate of Indigency. Ay, wag, umay ka agtugaw ka Amom, saan basta-basta ti mangala iti Certificate of Indigency? Ang mangag ko nga ibagbagada saan analaka. Ang nalaka lang mat siguro Amok mo ti kapitan dito Ay, narigat ti mangala. Ay, komplikado. Ha? Apay komplikado kagawad. Umuna, rumbeng ang ma-interview ka. English pa iti kasapulan na pa nagsungbat mo. Anya? Ay, sapay medyo nakapoy ang English. At idog dya interview, agmalmalam. Anya mo tentag malmalang? Kasano nga iti panaglutok iti kanundag iti anak ko? Naado pa iti proseso, nagrigat. Apay kagawad di la mabalay natulungan na kaon tapno saan ako na marigatan. Dayta nga ro, ti ibagakan ka. Ay, mabalayin kagawad? Kunak kita tulungan nak. Ngamnay, naskan nga agbayad ka Manungay kagawad. Tanggay siyak ti mangi proseso. Agbayad ka na iti 5 gasaw. Nagninamutan? Sika kayat mo asikan ti mangi proseso. Nagado dokumentos ti kasapulan. Kanay na, nagrigat ko nakan ka. Sapay adan sa anak mo nga aw-awiram. Ay, duwati anak ko ababasit kagawad. Diyak nga rod basta ida mapanawan, tawa nagawawer. Anya ti kayat mo, agbayad ka laangan iti 5 gasawt, wano sika ti mangi proseso. Nagrigat ti agsubli-sublay. Ay, agbayad aklangan na kagawad. Ang pangalaak ngay nga tayo ti pagbayad ko. Pautangan nak man, tataba daw. Pangalak, kumati pa utang ko king ka. Sige matan na. Itakla nga umutang ka. At dalang bayada ka di barangay hall. Nita, ipapilit na. Ipakita king ka na ito wallet ko, tamamati ka. Ay, ayan nang tayo wallet ko. Nang ibulsahakan. Di taman now. Nakabulsa di talikodan ti pantalon mau. Ay, winggaya man niya. Tataba daw. Pautangan nakman iti kwartam. Hoy, pumanaw ka man di tawi. May sakamit nga aguutang. Oh, kitaam Irwaran ni tataba daw ti pitaka na. Tapno ipakita ka kada kayo nga awan makukwartak.
Nas ka na pautangan na, tatabadong. Sakti muna anang ibagakin ko na. Ay, awan may pautang ka. Ay, agtal na kayo. Kita nyo man na ito wallet ka. Awan ti kwarta, karga na. Kita nyo. Adda kwartam. Huldapon tan sa langan ni tata ba daw? Ay, wine. Huldapan tan, no saan na tapautangan. Ay, agtal na kayo man adwa. Adda ka di kwarta ni tata ba daw? Huldapan tan arudan. Agaramid kayo pa yan, iti krimain. Apay, ano nyo ti kwarta ya? Agbayad ang kami ni ti 300 para iti barangay clearance ka. Eh, uray siyak, mate. 5 gasot para ijay certificate of indigency. Anya, nagkunangagbayad kayo ti kasta kadakal. Ni Ni kagawad kagawad ko nang. Ay, nay, naggidan tapay. Un nga raw. Nay. Damang angot ko akalukwan dito ya. Kuna ni kagawad, asaan ko nga ibagbagay iti sa balay. Kastamot lang timbaga na kanya. Saan kayo nagkinopya? Di dahi nga ibagbagayaw? Saan tata ba daw? Amo nga tan ni pare inting dito yung mapaspasamak di sa barangay hall. Sika timang ibaga ka ni kapitan. Inteng, Eh, ada bisitam. ay, saan pa mabalin nga gawat iti bisita itataday? Napambanog ako. Masapul ka no ang makasarita na ka ni kumparem abadong. Ay, mapaniji barangay hultada dyan ni kagawad ko nang. Na, si kakano nga rod di kayat na akasarita. Ay, disturbo iti panagres. Ingkala kasarita B8. Oho, umay sala makikapit. Anya yati kayat mo timpla ti kapin pariba daw. Matamis, wano hindi matamis. Wano mapait. Ay saan ako may makikapay pare? Unay kideng. Anya ti pa nagkikitam kanyak. Saan nakakas iti may sa kagawad mau nga agpabayad iti nangina iti barangay clearance gan certificate. Ay, pare, sana nasayat dahi tangay bagbagam. Ay talaga asaan na nasaya pare. Dakais. Asino akagawat ti bagbagam? Yada tersina na akagawad mo ah. Ay, ni kagawat ko anang nga Napugtuam pare. Isaw. Ay, sana nalakati basta latan agpabasal. Ay amok ah. Ang madamang panagnag apod no ti bagbagak. Itamit lang. Isangong kanyak dagita tataw. Ay wala. Nagitada paray. Na, apay, naglamang da pa di talikod ti kayo. Da kami ti makapanagnog, kapitan. Mabalin mi nga istoryaon kan ka tinapasamak, kapitan. Ay, istorya nyo kanyak ta, jak palubusan ang mapasamak dahi ta dito'y barangay ko. Ibagayo ta kasaritak ni kagawad ko nang. Awa mo ngaminan kumatang ijatelsinak, kapitan. Nagnginamot ka do dagiti lakom. Naglaeng damot ngamin nga agtawar dagiti ka barangayan tayaw. Nang runa, da marituyang kan kabadong. Agasam kagudwa ti tawar da. Nung ay idarum da ka maikat ka iti posisyon mo. O di maibabain ka pa dito'y barangay. Oh. Pinadas ko laang mata, kapitan. Ay, di mo padas-padasin ti agaramid iti illegal dito'y barangay tayo, kagawad. Sakto pa. Jak pulos maiturid ti agaramid iti kalukwan. Si Kantuki day. Ay, isarding mo dito. Nay, naglakamit tinto'y lakom nga asukar maray. Binting langan ti ganan siyak dita. Iso asan kayo nga agreklamaw. Kaya't nasa wine, lugi ka na pirmay. Kuwan na. Sige. Nayuna ka, na itabayad ko maray. Imbis sa 30, nayuna ka, niti 5 pisos. Tapno at damot ganan siyam. Ay, uray sanan. Sige kit din maray. Basit lang nga ba nagdayta? Yawid mo kit din dita asukar a ginatang mo. Taamangan no makakapkapen ni Marituyang. No di mo kaya't nayunak ti bayad ka. Umay kantulangan ikan itinatay nga si Daem. May mayat sa tikas jaya. Sige naynayunam to nga road. Wen maray, san ka madanagan? Nituyang ka, ti umay mangtid king ka, inton madamdama. Inton malpas kamay, ngag kamay. Ay nanakwanang, agaramid ka itinasanya at dita barangay mo, kas kagawad, tamadi no iligan. Ala sige, ditang tinagibusan ti sabalipay, aparang, dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon,
Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.